Ӕвзарӕн системӕ цӕттӕ у хъӕлӕс кӕныны бонмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жанна. Ӕвзардзысты парламентмӕ кандидатты ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады уӕнгты. Хайӕдтӕ сифтонг кодтой хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Сӕ иу Алагир федта не сфӕлдыстадон къорд. Алагиры ӕвзарӕн хайады кӕронмӕ фӕвӕййынц хъӕлӕс кӕныны бонтӕм цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Къамисы фараст адӕймаджы сты политикон партиты минӕвӕрттӕ, ацыдысты ахуырадон семинартӕ. Сӕ граждайнаг хӕс сӕххӕст кӕнынмӕ фыццӕгӕм ӕвзарӕн хайадмӕ сӕ бон ӕрбацӕуын у 1300 адӕймагӕн. Уавӕртӕ сарӕзтой, йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыдонӕн дӕр. На территории у нас избираются депутаты парламента, есть бюллетень, и в органы местного самоуправления Алагирского района. Черта города голосует за городское, Алагирское городское собрание представителей. Избираются у нас также 9 глав сельских поселений. Ӕдӕппӕтӕй Алагиры районы ис 29 ӕвзарӕн хайад ӕмӕ иу рӕстӕгмӕ конд рынчындоны. Дӕрддзӕф хъӕутӕм схъӕлӕс кӕнынӕн къамисы уӕнгтӕ цӕуынц сӕхӕдӕг. Семӕ вӕййынц цӕстдарджытӕ дӕр. Ныхас цӕуы Хохы Карца, Галон, Нузал ӕмӕ Цъӕйы тыххӕй. 10 числа по утвержденному времени приедут два члена участковой избирательной комиссии плюс наблюдатели, если они желают, и по определенному времени будут проходить голосование. Допустим, в селении Горная Корца с 10 до 12:30 в здании администрации Горно-Корцинского сельского поселения будут находиться члены участковой избирательной комиссии. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы ӕдасдзинадмӕ. Ӕвзарӕн хайӕдты сӕвӕрдтой згъӕрагурӕн детектортӕ, ис дзы видеоцӕстдарӕн системӕтӕ, ифтонг сты видеорегистратортӕй дӕр. 27 318 адӕймагӕй Алагиры районы 240-ӕн сӕ бон схъӕлӕс кӕнын уыдзӕн фыццаг хатт. Арвыстой сӕм хуынды сӕрмагонд фыстӕджытӕ. Брытъиаты Феликс, Отараты Зоя, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.